Soarlo atumapan ki jokwan nangji bupen Karbiang Long Women Justice Forum amahang patek det pen non pregjam ahawar along aro amai singpon bomlo. Lason si sangti hidimati balipathara long sitami Karbiang Long Women Justice Forum asaihem kimi kimrang patangpon pamisi office asaihem ingpuponlo. Vosi ka cheklo ni phai hiniar ni kangsam por phai ke thoma por malom lakhaing kora hini Sarupathar constituency ka parlo National Highway thongke brasir kep akung sangti hidi ahithia dung het Bokajan District Women Justice Forum asaihem kimi kangpu lapen non het jong HSLC lapen HS asatlang ki unduna bangphu abang phiatoma phan karchupon Lason si kidam tang vosik ni phai hiniar ni bangso asaihem kimi kangpu lapen karchupon ajai megalong Bokajan District Women Justice Forum dun mai phi Cheka terang pi pen si mai charipon lo Mai phi cheka terang pi pen ke charipon amai long Women Justice Forum tiripi amai phi Violet bepi kongchun bang phi Priscilla terang pi saihem chun bang phi Lovely timong pi Bokajan District Karbiang Long Women Justice Forum dun mai phi cheka terang pi Sunila Kropi dun mai phi kakrung rong pi rapchun bang phi rong asar mati hawaramai amai phu Bapuram Sinar kongchun bang Lobon Kro anparta rongasar rongas basapi lapen penangan ke thekiding atum chetong dunsi maya long ardi doklong pen ingi ponlo labang so sa hem kimi kangpu long tiripia mai phi violet bepia hin pen fita ingti ponsi sa hem kimi lut ponlo lapen bankrip ho HSLC lapen HS asad lang ki unduna tuma phansitami karbia man kido karbia poho pensi archu ponlo Anparta bangso maya long rongasar la pentiripi amai phi violet bepi atum pen jumesen alam the than pa jirmi te kangsi mesen pen pichun pon Sangti hidi pen present terang Karbiang Long Live